Berjumpa di channel saya di Danang Dahar. Saya akan makan telur lumayan banyak dan nasi lumayan banyak, dan makan sambal. Dan sebelum makan berdoa dulu. Dan jangan lupa minum. Guys, saya akan geprek telurnya di sambal ini, guys. Wow. Sambal kecap, guys. Mantap ya. Mari, guys. Kalau geprek, guys, sama kerupuk. Mantap. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share, guys. Ala anak desa yang sederhana. Mantap.
Sambelnya mantap. Makanan sehari-hari saya, guys. Telur sama sambal, masih nikmat. Geprek, tuh geprek, guys. Mantap. Please. Telur geprek ala anak desa.
gelombang terakhir. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.